Чӑваш Енре хӗллехи сунара биатлон ӑмӑртӑвӗпе вӗҫлерӗҫ. Республикӑри ҫичӗ район тата Ҫӗнӗ Шупашкарпа Куславкка сунарҫисем Вӑрмар тӑрӑхӗнче пухӑнса хӑйсен хӗллехи олимпиадине йӗркелерӗҫ. Сочири хӗллехи Олимпиадӑри Раҫҫей ҫитӗнӗвӗсемпе хавхаланса Чӑваш Енри сунарҫӑсем биатлон енӗпе ӑмӑрту йӗркелеме шут тытрӗҫ. Николай Иванов 40 ҫула яхӑн сунара ҫӳрет. Ытларах пӑши, хир сысни, тилӗ тытма кӑмӑллатӑп тет. Паллӑ вӑрманти чӗрчунсене пеме мар, мишшене тӗл персе лектермелле. Мӗншӗн тесессӗн вӑл сунарҫӑсем хушшинче биатлон ӑмӑртӑвӗ йӗркелесе яраканӗ. Мана 62 ҫул паянхи кун. 62 ҫулта 3 километр чупма вӑл нумай вӑй кил мар тесе шутлатӑп. Пӗрмай хӑма спортивнӑй формӑра тытсан вӑл 3 километр чупасси нимех те мар. Ӑмӑртура пилӗк команда тупӑшрӗҫ. Елчӗк, Тӑвай, Вӑрмар районӗсен, Куславкка хулин тата кунти Энӗшпуҫ ялӗн сунарҫӑсем пӗри тепринчен маттуртарах пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Охотниксем те, ытти спортсменсем те хӑйсен те хытӑ чупнине кӑтартас килет, тӗл пӗлнине кӑтартас килет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӗсем хӑйсен чӗрчуна кӑна тытни мар, ҫав вӑхӑтрах спорт енӗпе хӑйсен мӗнле пултарулӑхне кӑтартни ҫакӑнта пахалӑхне эпир определить тума пултаратпӑр. Тупӑшу ҫӑмӑлах пулмарӗ. Чи йывӑрри – йӗлтӗрпе чупнӑ хыҫҫӑн пӑшалтан тӗл пересси, пӗлтерчӗҫ сунарҫӑсем. Финиша ҫитес умӗн кашни ҫеккунт хаклӑ. Анчах трасса ҫинче ӳкекенсем те пулчӗҫ. Соревновани ҫывӑхлатать юлташсемпе паллашу, ытти район спортсменӗсемпе, охотниксемпе питӗ кӑмӑллӑ. Пӗрремӗш вырӑнта Куславкка команди тивӗҫрӗ. Иккӗмӗшсем Вӑрмарсем. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Тӑвай районӗ тухма пултарчӗ. Ҫитес ҫул спортсменсем республикӑри ытти район сунарҫисем те ҫак ӑмӑртӑва хастар хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Алексеева, Николай Яковлев.